Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Hanboka alum along Rongpho arat atum tovar kaselam asai kedengpon. Patumi niphai 6 ningkan 2024 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang under Hanboka alum along Rongpho arat atum tovar kaselam asai kedengpon. Labangso Hanboka alum atovar ke PWD atovar lo setame rong arat atumsi cheselam nangkoklo. Ladak sorkar atumsi tovar abangke selam nangji setame nonke sorkar atum aphan aning kephudunde ong amatsi Hanboka alum along ke Rongpho arat atumsi tovar cheselampon nangkoklo puta tovar kaselamvek atum pen ningjepon rinti. To tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Tum ako dak nelitum la Sarthe Kathar, Sarthe Ingti, Sarthe Terang, ako lapen ke Thedong, Vosaru arong kacheleng atovar pilo bonta la tovar pi la ilong adim asapso arlong akhadan kedokok pen ajok penang an monit atum kedam kevang kasiksak dolo, lapen choyor cholang atum ta kedam kevang kasiksak dolo, lasi pini la rong thom phli amonit chingrumsi ong-e monit atum pen setame pini arlong pacheklamdet senang pusi pini labangso kam asai nelitum bang thom phli vet setame la rong thom phli amonit chingrumsi labangso asai dengponlo. Lapen akero pilo pini la News Live atum atum ta nangcherapdun labangso along kevang pen nelitum aphan ako lamthe nangpaningje thulong apot setame. Lasi choningrilo, MDC sir aphan setame prapjin pen labangso atovar along nangpacheklam pen monit atum apadam phun kevang phun keme pen keso ke-un-e si kechelang kadokave ta obidha keme kelongji aphansi nelitum ahin pen setame choningrilo. Kardom. Nanglitum pini ladak Hanboka alum along tovar kabonai ke nanglitum aphan komatne tangka nangkipi pensi nangtum kabonai ma mate nangtum rong isi tangka chirung pensi ladak kabonai lo? Ilitum kaprek amonit puta nangketoi ave, lapu sorkar pen nangketoi puta ave, nelitum ninghang mane tovar heno chetheklonglo, nelitum methang jongjongsi chebonai. Labangso tovar abangke alanglitum Richard Tokbi ma, MDC sir lahai atum nangchechaklo, bonsetame alangtum nanglangponpo pusi nelitum aphan nangchechak, rat aso aphan ke. Nangchechak ma alanglitum akam cheklem asonte mesenji apotlo setame alanglitum nangchechak ma akam plengpedet amatsi nelitum ta langbomlo. Labangso nelitum ke chehelat atovar abang, Hanboka atovar abang nangbonai asonte nelitum ning arong parpikji. Lasi ako puthot alanglitum aphan choningrilo, labangso tovar puthot alanglitum nangbonai thu asonte nelitum rat kadokave kacheleng atovar ta nelitum mesenpo. Business keklem atum ta tovar mesenpo, ako nelitum rong rup kadokave rat atum ta kejoi dopo pusi nelitum abang kebonailo methang jongjong pen. Tangte ladak ke konane rong atok atovar kali lake? Rong atok atovar kalilo. PWD do. Sirang damlo pute Karbi Anglong ke National Highway lo. Kalang lo. Kalang lo. Lasi laso aputhak EM Richard Tokbi alangli hem adung lo, si alangli nangtheklongledet ma ladak? Alangli lasonsi plangdetlo non abangke. Alangli nangtheklongledet asonsi plangdetlo. Alangli nangchechak pen alangli kam klem chiklemkledetlo ke ya. Lasi alangli chetheklongledet asonsi rat aphan peplangdetlo. Non abang. Non nanglitum ahin pen sodak kachiningri abang ke kopilo? Nelitum ahin abangke prapjin pen labangso tovar nangbonai asonte nelitum kadokave rat atum, rong rup atok anu kedo atum ta tovar kedam ke hubidha dopo. Lapen alanglitum nangbonai asonte nelitum ta ning arong parpikpo. Tangte kedamtang arni ladak gari kachingthang kadokave birta chatai along klangponlo. Tangte pini latum ladak tovar bonaipondet pen ke gari kachingthang lapuson ke bam ne puson do ma? Non ke avelo. Non ke avelo. Pini an pen nang avelo. Load gari, sangti gari le dam, sand gravel gari le dam, Boroi Angphong gari le dam, eta non abangke damplotlo, non abangke. Setame lapen aparta non akemeji aphan abangke, non abangke sar abang ta choningrilo, lapen aparta non akemethuji aphan, alangli abang la tovar chelangponji aphan si alangliphan choningri thulo. Alangli jongsi nelitum aphan, rat aphan nelangpon pu lapu tangte, alangliphan ta, ako nelitum alangliphan ta kachoningri, kematha alangli kopisi kenangji kenangsot do, ta nelitum alangliphan ta hirjume pithupo, ako nelitum rat atum aphan ta kahirjume pinapon, nelitum cherapdun thupo. Laso alam lo, lasi nelitum along jo non tovar along theklonglo, nelitum motorcycle pen danglok, ekeng pen kedam atum anta kachere kosonlo kepekji ta nelitum kepek abang sangrem. Apotsi sar ta alangli si theklonglo pulote sar ta chinipo, Apotsi nangtum along la nangtum kat news ne kopi news ne chinidundelo, netum ke jo rong aso pinak tema. Ti nangtum aphan choningridunlo, je news no sar atum. Lasi nangpulo, netum aphan ta laso news paklang ra sar atum aphan nangchoningri pi ra netum aphan ta laso tovar nangpabonai ponji aphan kemesenji aphan netum aphan ta lale netum aphan ta nepi nangchoningridunlo nangtum along. Nangpaklanglo netum ke thekthedet tame inglong aso pina apot keningje nangji kethan nangji thangta thekthedet apotsi nangchoningridunlo sar atum, kardom. Kalanglo, la parliament level pen atum an tangka poisa nangpilo apotsi nangtum le pilo, ku Jason puta nangtum aphan poisa nangpitanglo pu nangtum le chebonai ponnoi pusi netum aphan pulo, netum chebonai ponlo. Bonta me arleng athe atum abang kopi tong matha netum chinidetlo. Lasi netum live angbong ke lalo. Netum ke keduk arat aso pinak apotsi netum aphan tovar le mesenlo pulote la ananta melo pusi netum mathadam. Bonta tovar netum aphan pipedetlo. Duar Bagori along pilo ke, kipu abang pilo Nilip asor si keduk, si pu Nilip asor si keduk kali, Nilip asor plang munaklo, netum abang dukdetlo. Apotsi jo nangtum non theklonglo, methang sini ta methang chebonai nanglo. Asontin netum chebonai nanglo apotsi neli kasong kaprek pu pelo netum abang tovar abang mene sakuri baguri ke netum nanglong thekthedetlo. Kacharli ta netum komdet apotsi. Netum abang ke tela tovar abang mene pulo netum la Duar Bagori area abang tovar nai. Atovar le nepi pulote netum la sar aphan ta chorolo. De ho, namaskar. Bonai to, patake video bonai me mati ni. Patake ya bonai. Jolai da. Oh. Apo, papi re ko la kam klem la papi re na papi se kle. Oh, papi re da. Jaipong Sport Association atum pen kechengsi Devak adum kapathu kapaman pon. Kepathu kekat lata ili monit akai along sitame kemesen angtheklo. E-ok epran kemesenji aphan kapathu ta kenangsot. Sonsi patumi niphai throk arni Langhin constituency keparlo Jaipong Higher Secondary School pathu aklam along Jaipong Sport Association atum pen Devak adum kapathu kechengsi kapaman pon. Lapen bangso Devak adum kapathu along aluhi aman pen kachetongdun lake man pen kedo Kiron Tokbi VDC chairman lapen ongdung kethe kiding atum sitame chetongdun. Lasonsi pini kapathu pon lake Rangsina FC lapen Morning Star FC latum angbongsi pathu ponlo. Bangso kapathu pon along Morning Star goal kethom lapen Rangsina FC atum goal isi, lasonsi labangso Devak adum kapathu ingsamjin pen pachun ponlo. Langhin pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Media korte kedo-et aman ta chorolo. Pini ason apor hona nelitum ardi nangpidun pen, cham nangpidun apor. Si alam abang lalo non pining an abang ke ingdeng nerkep 8th edition ni cholo. Lasi laso apor an abang ke kedamtang apor pen nangdam pulote asapso non ajong mephu alam abang ke mane than kethan ponlo, pachiruidun ason he, lai padunlo. Mane drugs kecho, mane hor kejun, laso abang abang asapso kang-ar pon thek pon longle, lason lo. Lapen ako, hala kepathu ahin hitame, ko-an ma kepathu aputhak kachini nangji, laso kachini abang ta asapso non kachini nangbatlo pusi nelitum thek ponlo. Lasi non aphrang abang hala apor hitame, okol football det pu alam kali, kaprek kaprek a, mane a game sitame, kepathu sitame, la nelitum Jaipong Sport Association ahin pen kepachini ponji, ba kebi ponji aphan nelitum matha pon do. Athe eson vet kepathu chot lapu alam ta kali. Lasi kepathu logot alanglitum mate osomar atum okpran keme laso alam ta bang jujik tik do. Lapen alanglitum kecharli nai baphrang nangji anat parallelly, mane sport pen hala pu ke-study na, labangso parallelly padamji aphan ta ke-ongdung osomar ke laso kematha pon do. Kecharli pen kepathu. Lahini kethak dak kati apor lason kematha atum ta do. Lapen ako isi ladak ketheklonglo. Ladak mane ahokpet ke jasemet la Jaipong ahavar along abang bojar soso do. Laso bojar soso do along theklonglo. Osomar atum laso aphrang abang chepatum dur iti. Solom si chepatum durpo. Ha? Mane kaprek asai keklem lason theklongle pu chepatum dur dopo. Ke latum lapusi apor padam da. Lasi non la Sport Association nangsedet pen pining ningkan nerkep lo. Laso angbong abang ke kachepek chepak an theklonglo. Lasi non aphrang abang helang hitame nanglitum media a through di sitame nanglitum laso aputhak kepachedak pon kebi pon nangji nangtum nanglitum ta arpu chetan do pusi nelitum matha pon, nelitum alam cheponji aphan ta. Lapen anparta me ladak nelitum klemrappet, Sport Association klemrappet bangphu bangphi kedo-an atum sitame non laso football bi kepathu bi chot pen le nelitum mane ke-ongdung asai osomar aphan keme aphan vanpi thekji lapu abang nelitum matha le si klem nangji dopik lang. Si labang alang apor nelitum kadokave cherap chot pen bor-i ponji. Pen nangtum media dam nang choningri-lo, nangtum laso aputhak mobilize un-an ma nangklem pi nangpo, nangpachedak pi nangpo. Nangtum ahin man pima kerap nangji do. Nelitum aphan ta nangrap tekangji pusi nelitum nangji thek. Acha, pini aluhi aman pen mata bangphu sinai chetong. Pini aluhi aman pen ke, aluhi sarpo chief guest aman pen ke nelitum non herjong kangvai pon, Doctor Tuliram Ronghang sir kangvai pon, akehai Kiron Tokbi, BDC 13 nong line constituency, BDC chairman lo, alangli si aluhi sarpo aman pen chetong lo, chief guest lo, pen guest of honour abang chetong lo, Rajendra Basumatary, alangli ke Jaipong Sports Association namhang apathek kecheng pen kejut an nang-otdun thip abangphu lo. Nelitum alangliphan choro-ri un-e, si alangliphan choro lo, alangli abang ke guest of honour aman pen si pini chetong. Acha, isi alam arju-ik la. Tum kechingvai pen kacheparai atengsi, laso atengsi klemji pusi cherailo. Si A along non pathubom. Group A atum angbong si final ke pathu doji. A along mane score nai ke-ong nai, point ke-ong nai. First mane point ke-ong nai A lapen A mane second point ke-ong nai. Latum angbong si final pathu ke bi ponji. Laso pen lason je aron bonai ponlo B along, group B pen eva point ke-ong nai atum abang ke promotion dampo. Latum upgrade po A group lut longpo. Lapen A group along kedo non pathubom aterang atum jongsi score abang henopin, point henopin pulote latum abang nangkesuntuk si degrade po, and latum abang ke B group along si lut chok. Jo lasonsi dak aron chepathik pon do. Nelitum ta Jaipong Sports Association ahin pen neli mephu mephu pu lahenlo. Lasi labangso Jaipong Sports Association ke nelitum 2017 pensi nelitum chengponlo. Laso pen aningkanvang sitame lapuson ningkan sek longle kepathu kevang atum chepate abang biponverlo. Lapuson thakthak si ningkanvang ateng pen penang an abang ke nelitum ningkan nerkep an keplengsi bipon dolo. Lasi labangso a-league kebipon along abang ke nelitum aphan nangkerapdun abang ke kehai Mensing Timung, alanglipo Karlitang Kakuti Timung amen pensi nelitum aphan tangka maha kedo ketuke ahi sitame nangrap pensi nelitum labangso a-league abang ke pini chengponlo. Lasi labangso kechengpon along abang ke pini abang ke Jaipong Morning Star Academy lapen Rangsina Club ahin pen abangsi chepate ponlo. Tame la non first half along an abang ke goal isi pen angbong si alangtum angbong chingbarkit pen bom. Penang asengkan one part team si dak chepate pon. Penang asengkan along abang ke nelitum aphrang pen abang ke nelitum penang an asap wa kesiksak do amatsi la ningkanvang manangdun verve atum aphan abang ke ada pen ban ingthan ponsi penang abang ke nelitum Terang krehini si bipon chot. La non la ove kimi atum aphan la do ba kadum pathu ahin pen kisi nangli ahin pen. Mrs Pintu. Si la non nelitum dewa kadum kepathu chepate pon along abang ke, ove kimi atum aphan abang nelitum an an abang ke penang an kabor-i pon kepathek kepachini aphan aphan rula pen abang song bong along pen penang an non ove kimi along nelitum kethek pon long along pen ke isi akimi angthek ason athema akimi angthek nelitum kethek pon long alang. Aphrang nelitum ladak Jaipong Sports Association seng siangko abang ke arta jumhek jumhek osomar sitame rakel ahormu kecho kejun lapuson penang an do. Tame nelitum labangso Sports Association sengpondet abang ke lahai akang-ar abang thepik lo, lasi nelitum labangso kesengpon abang ke osomar atum non iphrang abang ansi kachingthur pon doji pusi nelitum chematha pon, nelitum thepon do. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.